Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Siapa, deh? Bocok buwâng, ya, Man. Apa, Cik? Wah, perak. Pak ngoca' bâdâ kelap setengah bulan. Ya, ya. Kelap setengah bulan ini lapar. Yang lala. Ini Pak Jarot. Enga' ka bapa' Iwan. Bâ iyâ, yâ, ka bâbâ, yâ, enga' ka bapa' Iwan. Oh, dâ' iyâ, ra. Enjâ', ra. Rèng towa, jâ. Lah. Masa? È bârâ' yâ col, è tèmor yâ col. È tèmor yâ col, è bârâ' yâ col. Ini siapa sih kena? Ajar!